Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Чӑваш Ен тӗп хулин администрацийӗ Шупашкарти ултӑ библиотекӑна хупма йышӑннӑ. Ҫак хыпар халӑх хушшинче самай шӑв-шав ҫӗклерӗ. Лару-тӑрӑва ӑнлантарса парас тӗллевпе хула администрацийӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Шупашкар хулинче 30-а яхӑн вулавӑш. Унта 110 000 ытла вулакан ҫырӑннӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ шкул ачисем тата 7 ҫултан кӗҫӗнреххисем. Вулавӑшсенчен чылайӑшӗ вулакансене тивӗҫтермест. Ҫавӑнпа халӑх та библиотекӑна сахал ҫӳрет. Ыйтӑм ку шухӑша ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑнпа хула администрацийӗ вулавӑш тытӑмне ҫӗнетме йышӑннӑ. Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вулавӑшсем ӑс-хакӑл центрӗсем пулмалла. Вӗсене пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ӗҫлекен интернетпа тивӗҫтерӗҫ. Компьютер урлӑ ытти библиотекӑсен кӗнекисемпе, хаҫат-журналӗсемпе тата ытти пӗлӳ-хыпар ресурсӗсемпе паллашма май пулӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш тӗслӗхлӗ библиотека Ҫурҫӗр Хӗвел анӑҫ районӗнчи Валентина Чаплина ячӗллӗ ача-пӑча вулавӑшӗ пулӗ. Тӗплӗ юсав ирттернӗ хыҫҫӑн кунта кирлӗ оборудовани илме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли хыснара 10 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче библиотека пӗрремӗш вулакансене йышӑнмалла. Библиотекӑсене ҫӗнетмелли тепӗр ен – библиотекӑсене шкулта вырнаҫтарни. Ку вулакансен хисепне ӳстерме май парать. Ҫывӑхри пурӑнакансем валли те унта ҫӳреме майсем туса парӗҫ. Мичман Павлов урамӗнче вырнаҫнӑ Марфа Трубина ячӗллӗ вулавӑша, тӗслӗхрен, Волжски 3 районти 5-мӗш гимназие куҫарӗҫ. Уйӑхра ӗҫе вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Майӗпен тепӗр 5 библиотека шкулсене куҫӗ. Кун пек тӗслӗх тӗп хулара пур та ӗнтӗ. Гладков урамӗнчи пӗрремӗш шкул библиотеки кунта вӗренекенсене ҫеҫ мар, ҫывӑхра пурӑнакансене те йышӑнать. Кашни переменӑрах ачасем килеҫҫӗ энциклопедисем, словарьсем илме, кӗнекесем илме. Унсӑр пуҫне ачасем классемпе те килеҫҫӗ. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр вӗсемпе. Хӑш-пӗр чухне ашшӗ-амӑшӗ килеҫҫӗ ачасемпе пӗрле. Мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисем хӑйсем суйласа илесшӗн ачасем валли кӗнекесем пӗрле кайран вулама килте. Библиотекӑна кӗрес тесен паспорт ҫеҫ кӑтартмалла. Паянхи улшӑнусен тӗп тӗллевӗ – халӑха вулама явӑҫтарасси, библиотекӑсене ҫӳрекенсене хӑтлӑ условисем туса парасси. Хулари кашни библиотекӑна тишкерсен вулавӑш тытӑмне сыпӑкӑн-сыпӑкӑн ҫӗнетме йышӑннӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек улшӑнусем Шупашкарти кашни районти вулавӑшсене пырса тивӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.